Wah gwaan, mi friend? Greetings. Hey, yuh ever wonder wah kinda good up, good up blessing deh wid yuh when people shame yuh and seh all kinda bad sitten to yuh, all because yuh heart clean and yuh a follow Jesus Christ? And dem badness nuh mek yuh stop from do weh God tell yuh fi do? Yuh ever wonder wah kinda blessing a follow yuh? Think bout it. And while yuh a think bout it, if yuh waan more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, den click di like button now, drop a comment and share it wid all a yuh friend dem. And if yuh nuh do it yet, nuh mek today day pass and yuh nuh click pon di subscribe button or di notification bell so dat yuh nuh miss none a wah a gwaan right yah so, 5 o'clock Jamaican time every morning. A God Word Dis, a daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. This is Denise Antoinette Simpson, filling in for Joanne Richards Goff. Today, mi a go read from di first letter from Peter, chapter 4, from verse 12 to verse 19. All a unu weh love mi, nuh badda frighten and gwaan like seh a sitten strange a happen to unu, sake a di fire weh a reach unu inna dem trial yah. But unu fi happy seh unu a suffer like how Christ Jesus did suffer, so unu can dance and prance even more when him come back wid all a di power, and people see how big, how large, and how powerful him really be. If people shame unu and seh all kinda bad sitten to unu, cau unu a follow Jesus Christ, a bless unu bless. Cause a di powerful Spirit, God Spirit, come tan which part yuh deh. Nuh mek none a unu suffer sake a unu a murderer, or a thief, or no kinda criminal, or cause unu a somebody weh meddle meddle or mix up inna people business. No, a nuh so it fi go. But if unu a suffer through unu a people weh believe inna Jesus, a nuh nothing dat fi shame bout. Instead a dat, unu fi praise God, cause a big ting dat, when people a call unu Christ Jesus follower. Cause judgment time come yah now, and wi weh a God people, a wi it a start wid first. So a wah a go happen to all a di people dem weh nuh believe God good news? And just like unu see inna God word, if God people weh him a go save haffi go through so much trial and tribulation, den a wah a go happen to di wicked people dem weh nuh business bout God and di sinner dem? So wah mi really a try seh a dis: all who a suffer cause a dat God want fi dem, dem fi just gwaan do wah right. Dat way deh, dem a gi God all a dem life and soul. Yes, a dat dem a gi God, di one weh mek dem, di one weh nah turn him back pon dem, and di one weh keep whatever promise him mek to dem. A God word dis. Thank God fi him word. Want more info? Check the description box. Likkle more.